Hvað segir þú gott? Allt fínt. Hvað ætlar að gera þetta? Ó, ekki þetta. Heyrru. Hér er það nú mig. Já. Hvað kom mig hyggsta? Já. Já. Ó, það er svo umlut að erum að hyggsta. Hefur ekki skila kveðju til Tinnu og Guðna í Danmörku? Jú. Já, ég er alveg sammála.